¿Cómo están, amigos? Hoy quiero mostrarles cómo diagnosticar un Honda CR-V 1997, producto japonés. Como saben, a partir de 1996, los autos vienen con un puerto de diagnóstico para OBDII. OBDII significa diagnóstico a bordo. Entonces, en este modelo japonés de 1997 no hay un OBDII como este pequeño diagnóstico. Entonces, hay una manera de diagnosticar este auto. El diagnóstico de este es muy simple. Necesitarán cualquier cable que pueda transferir electricidad de un punto a otro o simplemente un clip. Entonces, sin perder tiempo, solo quiero mostrarles cómo diagnosticar este producto japonés CR-V 1997. Como pueden ver aquí, debajo del tablero, en el reposapiés izquierdo del asiento del pasajero delantero, pueden ver este soporte con dos conectores, los azules. Entonces, lo que necesitamos es el que tiene dos cables, marrón y negro. Lo sacan del soporte. Para que vean cómo hacerlo. Voy a sacarlo de la cámara para no hacerles perder el tiempo, porque estoy usando una mano. Vale, he sacado este del soporte. Lo que necesitamos es un clip o cualquier cable como el que tengo aquí para hacer un puente entre estos dos cables de delante. Voy a hacerlo de nuevo fuera de cámara. Vale, después de puentear esos dos. Oye, mi enfoque, bien. Después de puentear esos dos pins de delante, va a quedar así. Después de hacer esto, ve al salpicadero y gira la llave. Ahora te lo voy a enseñar. Ahora vas a encender el contacto. No arranques el coche. Simplemente enciéndelo así hasta que se enciendan todas estas luces del panel. Lo que vas a necesitar saber, es que en el salpicadero ves la luz del motor y la del ABS. Parpadean así. Si parpadean, lo hacen con diferente frecuencia. Ahí es donde es muy lento y rápido. Entonces, lo que debes entender es que tienes que leer la frecuencia. ¿Qué tan rápida es y cuántas veces lo hizo en la frecuencia lenta? ¿Cuántas veces lo hizo en la frecuencia rápida? Entonces, ahora vamos a enfocarnos. Ahora, queremos enfocarnos en la luz del motor. La luz del motor es esta. Y la luz del ABS es esta. Todas son naranjas. Entonces, ahora es amarilla. Entonces, ahora me voy a enfocar en la luz del motor. Entonces, comencemos. Verás que ahora estará silenciosa así. Luego comenzará a parpadear. Entonces, queremos esperar hasta que esté silenciosa. Ahora está silenciosa. Puedes comenzar a leer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No 6, son 5. Hagámoslo de nuevo. 1, 2, 3, 4, 5. Lo hizo 5 veces. Hagámoslo de nuevo. 1, 2, 3, 4, 5 y luego desaparece. Pero hay dos frecuencias que están sucediendo allí. Si puedes ver, vamos. Espera, ahora está silenciosa. 1 esta es larga. 1, 2, 3, 4 son cortas. Podemos hacerlo de nuevo. 1 esta es larga. 1, 2, 3, 4 es rápida. 4 es rápida. Entonces, hay dos frecuencias. La otra es una, la más larga, y las más cortas son 4. Repitámoslo otra vez. 1, 2, 3, 4, 5, pero solo hay dos frecuencias. ¿Cuáles son? Esperemos. 1 la más larga. 1, 2, 3, 4 la más corta. Entonces, ahora nuestro código es 14. Hay una y luego son 4. Entonces, una rápida, una larga y 4 cortas.
Entonces, nuestro código es 14. Entonces, desde este punto, debes ir a Google y escribir ondas CRV 1997 código 14 o código de error 14. Entonces te van a decir cuál es el problema. Entonces, yo ya entro en YouTube, en Google, reviso. Me está indicando que esta luz no es algo que pueda hacer que se encienda la luz del motor cuando estás conduciendo, sino que es solo una advertencia para que sepas que es el momento adecuado para cambiar las bujías, la correa de distribución, los filtros de aceite y realizar un mantenimiento importante. Este código de error es para un mantenimiento importante. Tienes que realizar un mantenimiento importante. No hay nada grave en el motor. La luz del motor no parpadeaba cuando estaba en marcha el coche. Ahora quiero arrancar el coche para que sepas que la luz del motor no está encendida. Por lo tanto, es una advertencia para que sepas que tienes que realizar un mantenimiento importante en el coche. Ahora voy a arrancarlo. Como puedes ver, la luz del motor sigue parpadeando porque no quité la derivación que hice en el lado izquierdo. Ahora la voy a quitar. Vale, la quité. Como puedes ver, la luz del motor no está encendida. Todas estas luces son la luz de estacionamiento, la del cinturón de seguridad y la otra es para los frenos, lo que significa que estoy con el freno de mano puesto. El freno de mano está puesto. Entonces, dime en la sección de comentarios, ¿qué piensas de mi observación? Escribe un comentario en la sección de comentarios. Haz preguntas. Dale me gusta si hago un video que te resulte útil. No olvides suscribirte a mi canal para que cada vez que suba un video de este tipo, te avise. Gracias por ver. Adiós. Hasta la próxima.